bum do a bum do bum bum do a bum do bum do a bum do bum bum do a bum do bum do a bum do bum bum do a bum do bum do a bum do bum bum do a bum do bum do a bum do bum bum do a bum do bum do a bum do bum bum do a bum do bum do a bum do bum bum do a bum do bum do a bum do bum bum do a bum do bum do a bum do bum bum do a bum do bum do a bum do bum bum do a bum do bum do a bum do bum do bum do a bum do bum bum do a bum do bum do a bum do bum bum do a bum do bum do a bum do bum bum do a bum do bum do a bum do bum bum